Tamassi tikilluakuttooritsi. Unnuk manna saqqummiussassagut arfininngornermi pisup kingorna nutaatut takkukkumaartussat ingerlareersullu allannguutaat assigiinngitsorpassuummata immiussineq ingerlatilaassavarput. Siusulaarsinnaavoq en time missarpiaa immiussineq ingerlakkumaarparput, kisianni tassa pingaarnersiorlugit ataasinngornermi eqqartorikkagut maannakkut immiussanngorlugu iserfigilaassavagut. Ultima Convention Dubaimi ingerlanneqartoq To the Moon qaammatip tungaanut ingerlaarnissaq aallarteruttortoq. Maannakkut itinerusumik assitalerlugu immiussartalerlugu ingerlatilaassavarput. Suliffeqarfik ingerlaffigisarput ukiuni maannakkut arfineq-pingasunngulersuni pioreernikuuvoq. Taamaattullu takussaasut ukiut arfineq-pingasut kryptop silarsuani ingerlareersimasut takussaasut ikittuararsuupput. Piffissami taassuma ingerlanerani, ukiut arfineq-pingasut ingerlaneranni, suliffeqarfiit kryptop silarsuani aallartikkaluartut 50.000 missarpiaat maannakkumut uninnikuupput, tammarnikuupput, ajutoornikuupput ilaallu ilanngullugit. Taamaattumik toqqissisimalluinnaqqissaarluta maannakkut Ultimap anguniagaa kikkunnit tamanit aningaasaq digitalimik pigineqartoq siammarterneqarnissaa atoruminartunngorlugu peqataaffigivarput. Atuisut 3 millionit tungaanut ingerlaarpugut. Toqqammavimmigut suut tamaavisa inississoreernikuuai. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat Ultimap silarsua assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarfiusoq en time missarpiaa tulliuttumik tusagaqarfigisussaavat. Suna tamarmi aaqqissuussaq nammineerluni blockchainimi ineriartortitami aaqqissuussaavoq. Sunalu tamaqqissaamik qitiusumi inissisimasuunngilaq, blockchainimut inississorneqarnikuummata. Blockchainimullu inississuinermi smart contractinik pilersitseriaatsimik atugaqarneq aallaavigalugu blockchainimut isumaqatigiissutinni aallartitsinerit peqqutaallutik kikkunnit tamanit aqunneqarsinnaajunnaarluni blockchainiminngaanniit aqutassanngorlugu maannakkut periuseq ingerlanneqaleruttortoq isumannaalluinnaqqissaartuuvoq tatiginerluinnaqqissaartuullunilu. Assigiinngitsorpassuarnik appinik sanaartorfiusinnaavoq blockchainerput, tokeninik sanaartorfiusinnaavoq aamma nutaatut ukiuni kingullerni tusarsaaleruttortuni delegated liquidity poolinik pilersitsisinnaanermisamut blockchainerput aaqqissuussaavoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq ullormiit ullormut nalunaarsorneqartarnerit aallaavigalugit atorneqartarnera. Ulloq 22. marts 42.000-it ullormut nuussinerit ingerlanneqarsimapput. Tassani blockchainip iluani nalunaarsorneqarput. Ullorminngaanniit ullormut 1000-it tallimat, tassa 5000-it missarpiaat amerleriartarput aningaasiviit pilersinneqartartut. Maannakkullu 713.000-it missarpiaaniipput, sinnereersimassavarput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi Ultima blockchainitta iluani ineriartornera malinnaaffigineqarsinnaavoq Smart Explorer aqqutigalugu ullormiit ullormut nikittarnerit assigiinngitsut tamarmik malinnaaffigineqarsinnaammata. Taamaattumik kikkunnit tamanit malinnaaffigineqarsinnaalluni. Ultimalu ineriartortinneqarnermini pilersaarutigineqaqqaarnermininngaanniilli aallartikkami amerlanerpaamik 100.000-inik Ultimanik peqartoqarsinnaanissaa inissinneqarnikuuvoq. Maannakkorpiarlu 27.000-iinnaat atorneqarsinnaasut, blockchainip avataatungaani inissisimasutut oqaatigineqarsinnaasut amerlanerpaartaat blockchainimi inissereernikuupput ukiuni tulliuttuni isaasalerlugu parnaaqqasunngorlugu. Taakkulu 17.000-inik ikinnerunngimmata, taamaattumik Ultima tigussaasut 10.000, 7.000 missarpiaannaanniit maannakkut kikkunnit tamanit pisiarineqarsinnaasut Ultimat blockchainimiipput. 4 millionit sinnerlugit nuussinerit maannakkut ingerlanneqarnikuupput. Taamaattumillu Ultimap nalinga eqqarsaatigissagutsigu piffissami tulliuttumi nalittoriartornissaminut aammalu sipaarneqarsinnaanissaminut amerlatsisarneqarsinnaanissaminut aqqutissai tamarmik aaqqissuunneqarnikuupput. Taannalu imatut aaqqissuussaavoq. Bitcoini sanilliutissallugu nuannarisarparput. Bitcoini tamani pingaarnerpaatut akiliutitut atorneqartuuvoq maannakkut. Ultimallu taanna periuseq assigalugu ilaaqqissaanngikkaluarlugu assigalugu ineriartoruttorpoq. Bitcoinit 21 millionit amerlanerpaamik pigineqartussaapput. Ultimalli 100.000-iinnaapput. Maannakkorpiaq ulluni tulliuttuni sapaatip akunnerata missarpiaata ingerlanerani Bitcoinit 900 anillatsinneqartartussaapput. Sapaatip akunnerata missaa qaangiuppat Bitcoin halving takkuttussaavoq, taakkua 450-iinnanngussapput. Ultimalli maannakkut ullormut anillatsinneqartartut agguaqqitassanngorlugit 25-iinnaapput. Ultimal halvingia qaammatinut arfinilinut maannakkut aaqqissuunneqarluni ingerlanera. Ernumassanngilagulli siornatigut smart contract pilersissimasagut ukiut ataasikkuutaarlugit halvingeqartartussatut aaqqissuussaareersut taakku allanngortinneqassanngillat. Bitcoinip halvingia qaammatini 48-ni ukiuni sisamakkuutaarluni pisartuuvoq. Taamaattumik halvingip isumaa uaniippoq suut tamarmik ikiliartupiloorpata nalinga qaffakkiartupiloortut tussat aaqqissuussaalluni. Taannalu piffissami tulliuttumi iserfigilaarumaarpoq qanorpiaq ataqatigiinnerunersoq. Maannakkut ingerlaarfigisarput splittingimik taaguuteqartinneqartoq kikkut tamarmik aningaasivimmi atuilernikuupput. Mobilimmi atuilernikuupput. Uanga aningaasivimmi taasarpara peqqutilimmik. Aningaasivimmik atuinitsinni, mobilimmi atuinitsinni, mobilerput angallattuaannartuuarput. Minerissaguttalu suliffeqarfissuartut ittumik pigisaqartariaqarpugut qarasaasiarpassuarnillu atuisariaqarluta. Assigiinngitsullu taakkua imaannaanngilluinnaqqissaartuupput. Splittingimik pisariaqartitarput ullut tamaasa taffattagarput, pinngitsoorsinnaanngisarput atorlugu aningaasanik sanaartortuuvugut. Bitcoininillu minerissagaanni, sanaartussagaanni suliffeqarfissuarmik angisuumik peqartariaqarpugut, qarasaasiarpassuit, nillusaatit, innaallagissamik atuerujussuartussaavugut, ilaalu ilanngullugit maannakkut ikilersinnaajunnaarnikuuvoq. Aallartiaarnikkut kisimik maannakkut Bitcoininik pilersuisuupput, taakkulu isumalluutigineqartorujussuupput. Uagut isumalluuterput uaniippoq. Ullut tamaasa taffattagarput. Ultima ullut tamarluinnaasa inuunerpit sinnera tamaat pissarsiarisinnaallugu maannakkut sakkussamik peqarputit. Suna tamarmi innaallagissap nukimmillu atuineq annikitsuaqqamik taamaallaat aaqqissuussaavoq. Aallartinnissamullu ajornanngitsuaraqqamik aallartittoqarsinnaalluni. Akiliut appasittunngummat. Aammalu piffissami tulliuttumi aningaasaativit amerlisarnissaannut, paarlaannissaannut, kortilu atorlugu inumminngaanniit inummut ingerlaartitsinermi aningaasarsiutiginissaanut periarfissat pitsaalluinnaqqissaartoq maannakkut peqataaffigisinnaavat. Ukiut arfineq-marluk ineriartortitsineq kingumut qiviarutsigu assigiinngitsorpassuit aqqusaareerlugit maannakkut killiffigisarput imaannaanngilluinnartoq aqqusaalerparput. Ultima nalikinnerpaaffiata nalaaniippugut, ulluni tulliuttuni nalittoriartupiloorfissaa aallartittussaavoq. Ultimallu smart blockchainitta iluani aaqqissuussaanermini assigiinngitsorpassuartigut torraqutaa tassaavoq smart blockchain nammineq pigisaq Ultima projektitaa suliniutitaa tassunga blockchainimut ikkunneqarnikuugami. Taamaalilluta Ultima kisiat aningaasarsiorfiginagu smart blockchainerput aamma saniatigut aningaasarsiorfigisinnaavarput. Smart coini Ultima tokenilu uani aningaasat pingaarnertut atorneqartuupput. Smarti Ultimallu eqqartorneqarnera ulluni kingullerni annertoorujussuarmik maannakkut eqqartorneqartunut ilaavoq. Maannakkummi takuneqarsinnaavoq siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu isumannaalluinnaqqissaartumik suliffeqarfimmut ujaasissagaanni allamik nassaassaqanngilaq Ultima kisiat annerusumik eqqartorneqartarpoq. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq illit aalajangernissamut pingaarnerpaat maannakkut iserfigisinnaasagut tassaapput tuluttut taaguuteqartinneqartut white paper. White paper smart blockchainimut attuumassuteqartoq, Ultimamullu attuumassuteqartoq, misissuataarusukkukkit ukua scanneriarlugit misissuataarsinnaavatit, atuagassartai assigiinngitsut atuarsinnaagakkit, qanoq pilersinneqarpat, qanorlu piffissami tulliuttumi atorneqartussaapput tamarmik ersaaqqissaartumik allattorneqarnikuupput. Taamaattumik white paper tamakku tamarmik inissereernikut piffissami tulliuttumi Ultima smart coinillu nalingata qaffakkiartornissaa aaqqissuussaareerpoq. Ukiullu tulliuttut 20-ni ikinnerunngitsut aqqutissarput maannakkut inerisarneqarluni ingerlanneqaleruttorpoq. Taamaattumik nalikinnerpaaffiani aallartikkaanni misigisassaq siulleq tassaavoq aningaasat akiliutigereersimasat sukkanerusumik utertinneqartussaammata. Taassumalu kingorna inuunerpit sinnera tamaat toortakkamik pigisaqarnikkut, aningaasivimmi toortakkamik peqaleruit Ultima tigusartakkatit nalittoriartortut inuunerpit sinnera tamaat tigusartakkatit amerlatsikkiartortussaammata. Sakkutut pingaarnerpaatut atugarput. Appeq smart walletsimik taaneqartartoq mobiilitsinni. Taamaattumik mobiilera maannakkut uanga aningaasivinni isigisarpara. Pingaarnerpaatut taamatut atulernikuugakku. Sianernissaa pingaarnerunngilaq, aningaasivimmi atornissaa pingaarnerpaanngornikuugami. Aningaasivik. Smart wallet tassunga ikkukkaanni piffissami tulliuttumi Splittit assigiinngitsut pigineqarsinnaasut assigiinngitsualuppassuit tusarfigisussaassavatit. Økosystemerput torrallatarujussuuvoq, avataatungaani Ultimap suliniutaa assigiinngitsorpassuit aaqqissuussaagamik, Ultimallu nalinganik qaffassaajartortussat aaqqissuussaallutik. Taamaattoq piffissaq tulliuttoq takusassavut assigiinngitsut ilai sukkalaartukasamik ingerlatissavagut pingaarnersiorlugit. Smart Walletserput torrallataalluinnaqqissaartuuvoq, sulilu inerisarneqarpoq, maannakkummi appit taassuma iluani ullut tamaasa 5000-inik walletsinik pilersitsisoqartartoq piffissami tulliuttumi tokenit assigiinngitsut ikkunneqarsinnaasut tusindit sinnerlugit aningaasivitsinnut atorsinnaalertussaavagut. Pingaarnertut smarteqassaaq, Ultimaqassaaq, uagullu splitsit pigisagut, taakku saniatigut pingaarutillit maannakkut ikkusimalereersut Bitcoin, Ethereum, Tron, USDT. Taakku saniatigut tusindit allat coinit ikkussinnaalertussaassavagut aningaasaatigullu tassani paarisinnaalerlugit. Isumannaalluinnaqqissaartumillu aaqqissuussaasussaavoq, suli inerisaanik ingerlavoq. Isumannaallisaanertaa eqqarsaatigalugu Smart Defender pilersinneqarnikuuvoq. Dubaimi eventimi peqataasut Smart Defenderimi akeqanngitsumik tunineqarput. Taamaattumik eventinut assigiinngitsunut peqataaneq imminut akilersinnaasorujussuusarpoq saniatigut pissarsiassanik ulikkaartarmat. Digitalimik pigisagut aningaasivipput mobilerput arlaatigut tammariasaarutsigu, tillitsittorutsigu, aningaasivitta imarisai isumannaannerusumik aaqqissuunneqarsinnaapput. Taannalu Smart Defenderimi kortitut, betalingskortimik taasartakkatsitut angitiginnarpoq, isikkua taamatoqqissaaginnarpoq, matuersaateqarnermik agguataarinissamut periarfissamik ammaasuuginnarluni. Taannalu piffissami tulliuttumi uagut nunatsinni aamma atuleeriartornissaa naatsorsuutigissavarput. Aningaasiveqarnitta saniatigut Defenderi atorlugu kuitoortartakkagut marlunnut avittalissavagut. Aningaasivimmiittuuteqarluta, imaluunniit mobilimiittuuteqarluta, Smart Defenderimi affai uninngatittassavagut. Taamaalilluta annaariasaassagaluarutsigu mobilerput Smart Defendererpulluunniit isumannaatsumik pigisagut parnaaqqajuaannartussaapput. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi sakkut pitsaalluinnartut atulertussaassavagut. Smart Walletillu taxarneqarnermini ineriartornera uunga maannakkut killippoq. Kuimik sisamanik immaqa takissusilimmik kisitsisaasinnaapput, naqinnerusinnaapput ilaalu ilanngullugit, piffissamik taanna kingullermik atorpara. Kiinarput Face ID-mik taasartagarput ammarsinnaasarparput, aamma seed phrase, tassalu oqaatsit allattorsimasagut taakkua immikkut toqqorsinnaasarpagut, piffissaq tulliuttoq Defenderi maannakkut takkuteruttortoq siunissaq eqqarsaatigalugu passphrase takkuttussaassaaq. Taamaattumik isumannaatsorujussuarmik aaqqissuussaanikuuvoq. Sulilu isumannaallisaaneq annertusiartortinneqarpoq. Taannalu peqquteqarpoq aalajangersimasumik. Smart blockchainerput, blockchainini tamani atorumaneqarnerpaatut inissikkiartornissaa maannakkut sulissutigineqarami. Sunut tamanut piareersimasuunera eqqarsaatigalugu. Ultima maannakkut killiffia, maannakkullu aallartereertoq. Illillu takusinnaavat maannakkut internal exchanger, tassalu nammineerluta paarlaasseqatigiittarfipput aallartinnikuuvoq. Siullertut maannakkut Ultima Smartilu. Ultimaateqarutta Smartinnguisinnaavugut. USDT-eqarutta Ultimanngortitsisinnaavugut. Piffissap sivikitsuarannguup ingerlanerani assigiinngitsunik pulakattanngikkaluarluta atorfissaqartitagut tassanngaanniit tigusinnaassavagut. Taassumalu piffissami tulliuttumi Smart Walletsitta ineriartortinneqarnermini killiffia uunga aamma killittussaavoq. Stakerisinnaaneq aallartittussaammat. Stakerineq isumaqaannarpoq pigisani assigiinngitsunik qerititseqattaarluni piffissap ingerlanerani aningaasarsioriarneq. Smartiusinnaavoq, Troniusinnaavoq, imaluunniit Ethereumiusinnaalluni. Taannalu periuseq stakingimik taaneqartartoq piffissami aalajangersimasumi blockchainimut aningaasaatigut isaasalerlugit atukkiuttarpagut, aningaasat taakkua blockchainimiittuusaarlugit uninngatinnerani aningaasarsiutigisinnaallutik. Stakerineq. Stakerinerlu naatsorsuutigissavarput juulip missaani aallartikkumaartoq, arlaannik iluarsassanik takkuttoqariasaanngippat. Stakerisimagutta piffissami kingullermi, piffissamilu tulliuttumi aningaasarsiutigisinnaasagut amerlanersut ilaqqittussaapput. Stakerineq aningaasarsiutigineqarsinnaammat. Taakku saniatigut splittingimik taaguuteqartinneqartoq maannakkut ingerlalereersoq. Kikkunnullu tamanit ajornanngitsuaqqamik ilikkarneqarsinnaasoq. Ullut tamarluinnaasa isumannaalluinnaqqissaartumillu aaqqissuussaanermini blockchainimillu aqunneqarnermini kikkunnit tamanit ajornaquteqanngitsumik atorneqarsinnaasoq. Ullut tamaasa aningaasarsiorfigisinnaasat splittingi peqataaffigisinnaavat. Nutaatullu aallartilertoq Delegated Liquidity Pool Premium Pooli maannakkut illit nammineerlutit peqataaffigisinnaallugu aallartissinnaavutit. Piffissaq tulliuttoq annertusiartuinnavittumik ineriartortinneqartut assigiinngitsualuppassuit takkussuutiinnavittussaapput. Splittingilu atorlugu suut tamarmik qitiusumik inissisimasuminngaanniit aqunneqanngimmata, blockchainimi inisseqqammata piffissami tulliuttumi isumannaalluinnaqqissaartumik aningaasarsiorsinnaallutit. Splittingimik pilersuisuuvugut uagut nammineerluta blockchainimut nuussigutta. Splittingip aningaasalersorneqarnera taamaalilluta uagut nammineerluta aqutaraarput. Taamaattumik suliffeqarfiup nammineerluni aqutarinngilaa, uagut tassannga pilersuisuuvugut atuisuusut. Piffissaq taamaaliorfigigutsigu delegated liquidity poolimut nakkartitsigutta aningaasivitsinnut toortakkamik rewardimik tigusinissamut peqalertussaavugut. Rewardillu taakkua aningaasivitsinnut nakkarpata aningaasartai atorusukkutsigit assigiinngitsutigut aaqqissuussisinnaalluta. Taamaattumik ullut tamarluinnaasa periutsit taamaattut atorlugit splitting atorlugu aaqqissuussineq nutaaliaavoq torrallataalluinnaqqissaartoq. Suliffeqarfimmik sunnersimaneqarani piffissami tulliuttumi annertuumik ineriartortinneqartussatut aaqqissuussaalluni. Maannakkullu nutaat aallartittoq Premium Pool aallartinneraninngaanniit peqataanissamut periarfissarissaarputit. Taakku saniatigut Ultima blockchainimut ikigaangatsigu isaasalerlugu qeritittarparput, tuluttut oqariartaaseq frozen, freezing. Taanna atuinnartarparput. Aningaasat tigussaasut Ultimat aningaasivitsinninngaanniit peerutsigit blockchainimut nakkartittarpagut qeritillugit piffissamilu tulliuttumi tassaniittussanngorlugit. Ultimat maannakkut tigussaasut 83 procent qeritinneqarnikuupput. Siullertut pingaarnerpaatullu VIP poolimut aappaluttumut 62 procentit ikineqarnikuullutik. Qorsorpaluttumut 1 procenti, kuultimut 3 procentimut qaqereernikuuvoq, business poolimut 3 procent qaqinikuuvoq. Taakkulu saniatigut sillimmatitut qeritinneqarnikuupput Ultimat 14 procentiullutik. Maannakkullu 17 procentiinnaat Ultimat tigussaasut nunarsuatsinni kikkunnit tamanit pisiarineqarsinnaasorlugit, pisiarineqarsinnaasunngorlugit aaqqissuunneqarnikuupput. Taannalu maannakkut sulissutigineqarpoq piffissami tulliuttumi 17 procenti ikiliartupiloornissaa. Nalinga taamaalilluni qaffakkiartorsinnaaniassammat. Taamaaliornikkullu freezing feemik taaguuteqartinneqartoq Ultimamik qerititsisarnermut akitsuummik atuisarnerput poolimut aappaluttumut nakkartitsinermut maannakkut ingerlatsisoqartalertussaavoq. Arlaannik nassiussigutta 5 procentia aappaluttumut poolimut nakkartinneqartartussaavoq. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi qeritittakkagut Ultimat amerlatsikkiartuinnavittussaallutik. Ultimallu nalinga allamut ingerlasinnaajunnaarpoq. Piffissami tulliuttumi nalinga 5000 dollar massakkut ataasimaariarlugu piffissaq tulliuttoq naluinnarparput qanoq sukkatigisumik 100.000 dollarip tungaanut qaffakkiartorsinnaassanersoq. Taannalu periuseq freezing feemik atuineq Ultimanik tigussaasunik sukkasuumik appartitsiartornermik siunertaqaannarpoq. Tamattalu atorutsigu pilersueqataassaagut qeritittakkanik Ultimallu nalinga allamut ingerlasinnaajunnaarpoq maannakkut piffissaq tulliuttoq 5000, 6000, 7000, bum, 100.000 tungaanut. Maannakkut paasereersimalerparput Ultimat tigussaasut open marketsimik taasartakkatsinni, tassalu pisiniartarfinni assigiinngitsuni pisiffigisinnaasatsinni Ultimamik 17.000 missarpiaannaaniimmata. Taakkulu amerlanerpaat maannakkut assigiinngitsualuppassuarnik parnaarlugit inissinnikuupput. Taamaattumik piffissami tulliuttumi 4 millionit nuussinerit assigiinngitsut maannakkut ingerlanneqareersut ullormullu annertuumik atuileriartortilluta Ultimap ikiliartortut sukkasoorujussuarmik ikiliartornerat eqqarsaatigissagutsigu piffissaq tulliuttoq Ultimap nalinga allamut ingerlasinnaajunnaarpoq, nalinga qummut aallariartunissagami. Ultimat tigussaasut 17 procentiusut, 83.000-it maannakkut missarpiaat qeritinneqartussatut aaqqissuunneqarnikuupput. 17.000-illu taakkuusussaapput uagut assigiinngitsualunnut akiliinissatsinnut pisiarisartagassagut. Taannalu allanngortinniarneqaleruttorpoq. Freezing fee atorlugu assigiinngitsualuppassuarnik aningaasat 15.000, Ultimat 15.000 missaat tiguinnariaajunnaarlugit peerneqarnissaat, isaasalerlugu qeritinneqarnissaat anguniarneqarpoq. Taamaalilluni Ultima tigussaasut 2000-iinnanngortinniarneqarlutik. Taannalu periuseq iluatsinneqarpat piffissami tulliuttumi takorloorsinnaavarput. Ultima ikilingalattuinnartillugit piumaneqarnera qaffakkiartortoq, atuisut amerliartupiloortut Ultimap nalinga qaffakkiartuinnavittussatut ingerlasussanngortussaavoq. Taamaalilluta 5 procentimik freemik akiliisarnerput ajunngitsorpassuarnik kinguneqartussaavoq. Taassumalu saniatigut halvingerput maannakkut qaammatini 12-ini agguarneqarsimagaluartoq qaammatinut arfinilinnut aaqqissuussassanngorlugu piareersarneqaleruttorpoq. Ernumassanngilatilli. Siornatigut smart contractit pilersinnikuusatit qitiusumik inissisimanngimmat allanngortissinnaanngilagut. Qorsorpaluttumik peqarsimaguit halvingia taakkua ukioq ataasikkaarpoq. Kuultimik peqarsimaguit maannakkut halvingia ukioq ataasikkaarpoq. Aappaluttumik peqarsimaguit halvingia ataasikkaarpoq. Business splitsit halvingia ukioq ataasikkaarpoq. Premium pooli aallartikkuni qaammatit arfiniliinnarni halvingia takkuttartussaavoq. Ultima tigussaasut ikiliartupiloortut, atuisut amerliartupiloortut nalinga qummut ingerlarsortussaavoq. Taannalu takusassanngorlugit imatut aaqqissuunneqarsinnaavoq. 2024-mi, 24 februar missaani, 50-it missarpiaat ullormut anillatsinneqartarnikuupput. Halvingerput siulleq takkunnikuuvoq. 50-iuinnartik maannakkut 25-nngornikuupput. Taannalu qaammatini 12-inni ukiup ataatsip ingerlanerani sivisussuseq halving takkuttuaannartussatut aaqqissuussaalluni. Taamaattumillu ukiut naatsorsuutigaluarparput 28-mi halvingigut tamarmik unikkumaartut, Ultimallu anillatsinneqartartut ataasiinnanngorpat, taamaalilluni tigussaasut Ultimat ikiliartornerat unikaallattussaagaluarpoq. Maannakkullu aaqqissuussinerup halvingi 28 tungaannaani ingerlanani maannakkut ukiuni tulliuttuni arlalikasinni. Tassali 26 halvingit takkuttussatut naatsorsuutigissavarput. Minnerpaamik 2035 tungaanut halvingit takkuttartussatut aaqqissuussaallutik. Suullu tamarmik ikiliartornerat eqqarsaatigalugu VIP pooli, aappaluttoq pooliusut maannakkut pigeriikkagut, qorsorpaluttut, kuultit, businessillu. Taakkua halvingiat qaammatini 12-ikkaapput. Royal pooli, siornatigut atuisuusimasut maannakkut periarfissiissutit akeqanngitsumik aallartittussaavoq. Taannalu juunip aallaqqaataaninngaanniit aningaasarsiutigalugu aallartittussaavoq. Taakkua halvingiat qaammatini arfiniliinnarni sivisussuseqartussaavoq. Taamaattumik Ultima tigussaasut ikiliartupiloortussaapput. Atuisullu siornatigut ingerlatsiffigisimasatsinni 2,8 million missarpiaa maannakkut akeqanngitsumik aallartinnissamut Ultimanik pissarsiortornissamut tunineqarpoq. Saniatigut akiliissanngillat. Atuisut nalunaarunik piffissami tulliuttumi aningaasartai juunip aallaqqaataaninngaanniit toortaannguaq toorlugu aningaasartaat tigooqqalissavaat. Taamaalilluta atuisuusut pigeriikkagut suli amerlaninngorluta Ultimanik atuilerutta. Ultima ikiligaluttuinnartussaapput tigussaasut. Ultimap nalinga qaffakkaluttuinnassaaq. Taassumalu malitsigissamaaq Smart Coini aamma taamatoqqinnaaq qummut annertusiartuinnartumik qaffakkiartortussaammat. Oqaatigitsiarparput Ultima qitiusumik aaqqissuussaanermini avataatungaani inissisimasut økosystemimik taasartakkagut assigiinngitsorpassuit maannakkut aallartinnikuupput. Arfininngormat aallartittut nutaarluinnaat. Umark Marketplace inerisarluni aallartinneqarnikuuvoq. Taannalu itinerulaartumik kingusinnerusukkut iserfigilaassavarput. Korti maannakkorpiaq tigumminngilara, kisianni nunatsinni peqalereersut marluuvugut. Akiliutigalugu assileereersut, filmilioreersut ajornaquteqanngitsumik korti una atorsinnaavoq. Piffissaq tulliuttoq virtualimik, tassalu Google Paymi imaluunniit Apple Paymi atorsinnaasatsinnik ikkussiffigisinnaasarput, Visataat tassunga ikkussinnaasussaagatsigu. Taamaalilluta aningaasat atorsinnaasagut Mastercarditaanut Visataanullu qaammammut amerlasoorujussuupput. Online voting ingerlalernikuupput. Delegated liquidity poolit pigisagut amerliartorput. Taamaattumik Ultima Store aallartinnikuuvoq, Ultima Business aallartinnikuuvoq. Maannakkut Games isertarfipput tassunga tunngasoq inerisarneqarluni aallartippoq. Maannakkut piareersartoq. Pinnguaatit aningaasarsiutigisinnaasagut. Pinnguarutta, pinnguarutta pinnakkuttaaq aningaasarsiilluta. Akeranngitsumik aallartikkutta aningaasarsiutigisinnaasagut. Ultima Gamesimi iserfigineqarsinnaapput. Smart Defender pilersinneqareerpoq, Exchanger aallartereerpoq, suli inerisarneqartussaavoq. Umart Marketplace, nunarsuatsinni, nunanut assigiinngitsunut, 220 ikinnerunngitsunut nassiussiffigineqarsinnaasoq. Pisiassat assigiinngisitaartut hundredelikkuutaat, pisiassat assigiinngitsut 5 millionit ikinnerunngitsut. 50% tikillugu sipaarfigisinnaasagut, cashbackilu atorutsigu annertuumik sipaarfigisinnaasagut, 5 millionit ikinnerunngitsut pisiassat tassani pisiarineqarsinnaapput. Nunatsinni aamma inniminniisinnaavugut, misissuataarsinnaavasilu. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi Ultimap anguniagaasa pingaarnerit ilagisaat tassaasoq atuisuusut 100 millioninngornissatta tungaanut aqqutissarput inissereernikuuvoq. Ukiunilu tulliuttuni assigiinngitsorpassuarni piffissami tulliuttumi takkussuuttoqartuaannavittussaavoq nutaani. Debit cardimik periarfissaqarnerput imaannaanngilluinnartumik aaqqissuussaavoq. Debit cardilu una 50%-ia sipaarlugu, cashbackitut aaqqillugu, ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutigisimasat 50%-ia utertissinnaallugu, takorloorsinnaaviuk assut qanoq ilinnut iluaqutaasinnaatiginersoq. Innaallagissamut ulluinnarni inuuniarnermi atortakkatsinnut nerisassaappat akiassarneruppat sunaluunniit sunaluunniit takorloorsinnaasarput Mastercard akuerisaaffiani akilerutsigu ukiup ataatsip ingerlanerani akiliutit affaa utertereersoq. Taannalu aaqqissuussineq mautiaanik atuariaatsiminngaanniit aallaaveqarneq. Pitsaaqutaalu kortimik tigussaasumik peqarsinnaagavit aammalu mobilimut ikkunneqarsinnaasumik peqarsinnaanissamut periarfissat aallartileruttormat. Visamullu attuumassuteqarnera tassuuna takusinnaalissavat. Maannakkut Mastercardit tigussaasunngorlutik nunatsinni pigineqalerut. Misilittarneqarluni ingerlanneqaleruttorpoq. Gruppitsinnilu ilaasimaguit assitai filmitaalu piffissami tulliuttumi amerlatsikkiartuaarusaartut malinnaaffigiumaarpatit. Oqaatigereerparput korti tigussaasoq ucrypto.com iserfigalugu immersueriarluni akuerisaagaanni piffissap sivikitsup ingerlanerani kortitaa qaammatip ataatsip iluani tikissinnaavoq. Taannalu akiliuteqartinneqarpoq aalajangersimasumik. Piffissaq tulliuttoq virtualimik tassalu aningaasivitsinnut imaluunniit mobilitsinnut ikkussinnaasarput. Apple Paymut imaluunniit Google Paymut ikkussinnaasoq. Mobilerput atorlugu, aningaasivittut atorlugu tangajukkutsigu akiliinerput naammassineqarsinnaavoq. Taassumali inerisarneqarnera suli ingerlavoq, utaqqimaalaaginnassaagut, piffissap sivikitsup ingerlanerani naammassineqarumaarpoq. Taakku saniatigut qaammammut atuisinnaanermut 10.000, ullormut 10.000 dollarit kortimik tigussaasumik atorsinnaavarput, qaammammullu 100.000 dollarit tikillugu kortiminngaanniit atuisinnaalluta. Kortimik tigussaasuminngaanniit. Virtualimilli pitsinninngaanniit suli kisitsisit qaffasinnerujumaarput, taakkua saqqummeriarpata itinerusumik iserfigiumaarpagut. Nuannequtaalu cashbackerput atorlugu piffissami tulliuttumi 50%-imik sipaarsinnaanerit inerisarneqarluni maannakkut aallarteruttorpoq. Misilittarneqarnera iluatsilluarpoq, taamaattumik ingerlatiinnarneqarnissaa aalajangiunneqarnikuuvoq 50% cashbackinngorluni. 50% cashbackilu assigiinngitsunut atorsinnaavarput. Pisiniarfilerinermi, ulluinnarni nerisartakkatsinnut, inuuniarnermi atortakkatsinnut, orsussamut, biilisinermut, innaallagissamut, sorpassuarnulluunniit 50% tikillugu sipaarsinnaallutit maannakkut paasisaqarfigivat. Taamaattumik kikkunnit tamanit soqutigineqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Naatsorsuutigineqartuminngaanniit misilittarneqarnerani piumaneqarnera annertugaarmat maannakkut inerisarneqarluni ingerlanneqaleruttorpoq 50% cashbackinngorluni. Misilittarneqarami 100% cashbackiunikuuvoq. 60% cashbackimut appariarluni maannakkut unikkallalaariarluni piareersarneqarnera naammasseriarpat 50% cashbackinngorluni uteqqittussaavoq. Takorloorullu assigiinngitsunut pisiassanut pisiortoruit, innaallagissamut akiliguit, angalanissamut assigiinngitsunut akiligisimaguit, akiliutivit 50%-ia Ultimanngorlugu ukiup ataatsip ingerlanerani qaammatikkuutaartumik tigussagakku. Ultimallu nalinga qaffakkiartorpat aningaasat tigusasat amerlanerusinnaapput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq nuannarunerluinnaqqissaartoq aallarteruttorpoq. Sunami tamarmi shopping pointinngorluinnaatsorsorneqartarnerani periarfissagut shopping pointimmi atorlugit Ultimanik pissarsisarnerput naatsorsorneqarsinnaavoq piffissap tulliuttup ingerlanerani akilertakkagut assigiinngitsorpassuit. Aningaasat ukiup ataatsip ingerlanerani 50 procentia sinnerujussuarlugu utertissinnaanissaanut periarfissaqarpugut. Sinnersinnaavarpummi Ultima ullumikkuminngaanniit nalinga marloriaammik qaffappat, piffissaq tulliani qaffaqqippat, suli qaffaqqippat, ilaa ilanngullugit Ultima tigusartakkagut ullormiit ullormut nalittoriartortussaammata. Periarfissallu imaannaanngitsut pigivagut. Kortimik immiinissamut cashbacki atorlugu takorlooruk 1000 kronit missaa akilerukku ukiup ataatsip ingerlanerani 500 kronit taava Ultimanngorlugu uterterissagakku. Taakkulu aningaasat ikisimasatit 1000 kronit atoriissavat, 500 kronit uterumaarpoq piffissalli ingerlanerani amerlanerunngorluni utersinnaalluni. Orsernermut assigiinngitsorpassuarnillu aningaasanik atuinermi CoinW-mi voucherimik pisiguit Bitcoinisisinnaavutit iluittut akilerukku ukiup ataatsip ingerlanerani affaa utertissinnaallugu. Taamaalillutit isaasalerlugu annaasaqarsinnaanerit millorujussuassaaq. Assigiinngitsorpassuarnik aaqqissuussiffigineqarpoq nunani assigiinngitsuni tulluarsakkani Europami pingaartumik. Europami assigiinngitsualuppassuarnik attaveqarpugut Danmarki, Sverigemi, ilaa ilanngullugit. Taakkunanngaanniit aamma atuisinnaanissatsinnut uatsinnut piffissaqartussaavoq. IKEA bestilliffigisinnaaleqissavarput aamma maannakkut paaserinngartoq tassaavoq Umart. Tamatta nunatsinninngaanniit aamma bestilliffigisinnaasarput atisaappata, kamiuppata, pinnersarnermut atortuuppata, ulluinnarni atortakkanut atortuuppata, meeqqanuuppata, arnanut angutinut meeqqanut ilaa ilanngullugit sorpassuarnik imaqarpoq. Piffissaq tulliuttoq. Piffissami sivisuumi maannakkut ukiuni marlunngulersuni Ultima Travel inerisarneqarluni ingerlanneqarnikuuvoq. Piariiveqqavoq. Maannakkulliuna akiliinissamut tunngasortaa kryptominngaanniit nalinginnaasumik silarsuarmi aningaasamut atorneqartartumut, tassalu fiatimik taaneqartartumut, nuussiniarnermut aporfeqalaarneq kisimi tassani aporfiusoq. Piareeqqavoq Ultima Travel iserfigalugu ukiumut aalajangersimasumik akiliut akileraanni 90 procentia tikillugu sipaarsinnaanissamut periarfissat assigiinngitsorpassuit ammassapput. Unnuineruppat, timmisartorneruppat, biilinik attartorneruppat, feriarnermut sammisassarpassuarnut assigiinngitsunut attuumassuteqarpata 90 procentia tikillugu sipaarsinnaanissamut periarfissamik maannakkut peqarluni paasivat. Hotelit 2,5 millioninik ikinnerunngitsut maannakkut Ultima Travelip iluani misissuataarneqarsinnaapput annertoorujussuarmik sipaarfigalugit. Timmisartut biilinillu attartornerit tusindinik ikinnerunngitsut suliffeqarfiit tassani suleqatigineqarput. Naatsorsuutigivarput tamakkiisumik apriliunngitsoq, aggustip septemberip missaani Ultima Travel tamakkiisumik aallartikkumaartoq. Arfininngormallu tusakkatta tupaallannartut ilagisaa tassaavoq Ultima Games. Eqqaatsiarparput isertarfeqalissaagut, akiliinngikkaluarluta pinnguarnermi ajugaagutta pinnassinnaalluta piffissamilu tulliuttumi assigiinngitsunik aaqqissuussinermi peqataagutta annertuukasimmik aningaasarsiorfigisinnaasatsinnik peqalissaagut. Inuit nuannarisaat assigiinngitsorpassuit ikkussuunneqarumaarput. Maannakkulli pingasuinnaagallartut aaqqissuunneqarpoq, inerisarneqarporlu suli Ultima titarneq games.com iserfigalugu misissuataarneqarsinnaasoq. Taamaattumik aningaasaloornermik imaqanngilaq, kisianni aningaasanik pinnassinnaanermik tunuliaqutaqarluni pinnguaatinik assigiinngitsunik pinnguarsinnaaffipput aallartittussaavoq. Taannalu økosystemitta nutaatut inerisaqqinneqarnerani saqqummiinnarpoq. Taakku saniatigut suleqatissarsiornermi ingerlatserujoorsimagaanni Leads Academy qanoq ililluta piffissami tulliuttumi suleqatissarsiornertaa ingerlakkutsigu pitsaanerpaamik ingerlasinnaanerput sakkussatsinnut tunineqassaagut. Tunineqassaagut linki inunnut assigiinngitsunut nassiussinnaasarput piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik ineriartorfigisinnaasarput tassaavoq tamakkiisumik aningaasarsiutigisinnaaneranut aqqutissaq qanittuararsuummat. Ultima Store-erput piareersimareerpoq, assigiinngitsualuppassuarnik immerneqareerpoq, sulilu inerisarneqartussaavoq. Ultima Cashbackerput 50 procentinngorluni aaqqissuunneqarpoq atuuttuaannartussanngorluni. Pisiassanut assigiinngitsunut, ulluinnarni inuuniarnermi aningaasartuutinut assigiinngitsunut 50%-ia sipaarsinnaallugu ukiup ataatsip ingerlanerani uterteqqissinnaallugu 50%-ia. Piffissaq tulliuttoq atorsinnaasatit imaannaanngilluinnarpoq Ultima aqqutigalugu aqqusaarsinnaavatit. Ultimallu aaqqissuussaanermini 24-miippugut, 2024-miippugut maannakkut. Aallartereersorpassuit pereerput. 25-minngaanniit suli assigiinngitsorpassuarnik takkuttoqartussaavoq. Soqutiginarluinnartullu ilagisaat, nunarsuatsinnilu siuariartortut ilagisaat tassaalluni Web3-mik taaguuteqartinneqartoq. Tassaniimmata aningaasat amerlasoorujussuit piffissami tulliuttumi takkukkumaartussatut naatsorsuutigineqartut. Taamaattumik Ultima aamma tassunga peqataarusuppoq. 24-minngaanniit digitalinnguaraluttuinnarnerup tungaanut 2030 tungaanut Web3 annertuumik inerisarneqartussaavoq. Taamaalilluta assigiinngitsorpassuartigut aningaasarsiorfigisinnaasagut ilaartorumaarput. Web3-mi iluaniipput pinnguaatinut assigiinngitsunut attuumassuteqartut, blockchainit, NFT-t, assigiinngitsukujuppassuit taassuma iluani aningaasarsiutigisinnaasagut assigiinngitsorpassuimmi taamatut ingerlalereernikuummata. Nuannerluinnaqqissaartullu arfininngormat tusakkatta ilagisaat tassaavoq Certik Foundation Ultimalu Smart Coinilu akuerisaasutut maannakkut inissinneqarnikuuvoq. Taannalu angusaq ima imaannaanngitsigivoq, CoinMarketCapimi anguniakkatsinnut ukioq 2024 naatinnagu top 100-mi saqqumilaarnerpaani tokeninik coinsinilu top 100-mi inissinnissaq. Binancemilu niueqatigiittarfiit pingaarnerpaanni Ultima Smart Coinillu nalunaarsorneqarnissaa. Taannalu piffissami qaninnerusumi pisussatut naatsorsuutigineqalerpoq. Tassaniikkamimi Certikiminngaanniit akuerisaanermut attuumassuteqartut assigiinngitsorpassuit iternga tikillugu Certikip misissuinermini Ultima isumannaalluinnaqqissaartumik nalilernikuuaa. Assigiinngitsut qanorpiaq misissorneqarsimanerannut tunngasut Certikip nittartagaa iserfigalugu misissuataarneqarsinnaavoq. Tassanilu aamma takuneqarsinnaavoq Ultimat maannakkut ikuallanneqartartut tigoqqitassaajunnaarlutik, taakkua ilumut piviusuusut takuneqarsinnaavoq una QR-kodeinnguaq scanneraanni, tassani takuneqarsinnaapput Ultimat qanormita amerlatigisut maannakkumut ikuallanneqarnikuupput atoqqissinnaajunnaartillugu. Taakkulu ikuallassimasut tigunagit ikilisaanermi anguniagaqarnermi ingerlatsineruinnarpoq. Piffissaq tulliuttoq aqqutissarput assigiinngitsorpassuartigut misilittarfigineqarsimasoq maannakkullu killiffik imaannaanngilluinnaqqissaartoq iserfigisarput ullut tulliuttut Ultimap nalingata allanngoriartornissaanut aqqutissagut titartorigaat. Ukiumiit ukiumut, qaammammiit qaammammut, sapaatip akunneraniit sapaatip akunneranut Ultimap nalinga qaffasissinnarluni, appariarluni, qaffaqqeriarluni, appariarluni, qaffaqqeriarluni, appartarnissaminut aaqqissuussaareerpoq. Kryptop silarsua taamaakkami. Maannakkullu bull marketsimik taaneqartartoq ullut arfineq-marluk missaat qaangiuppata takkuttussaasoq naatsorsuutigissavarput. Ernumaneq annertuumik maannakkut pigineqarpoq. Kryptop silarsuani aningaasat pingaarnerit qaffasissumi inissisimasut nakkakattartut aallartileruttorput. Taannalu nakkakattarneq kinguneqartinneqarumaarpoq suut tamarmik nalittupiloorfiannik. Ultimallu ukiut tamaasa maannakkullu aaqqissuusseqqinnermi ukiut affakkuutaarlugit halvingeqartarnitta taamatorujussuaq nikittarneri pinaveersaartinniarlugit appaallalaarluni qaffattarneq, appaallalaarluni suli qaffasinnerusumi inisseqqittarneq Ultima aaqqissuussinermini ingerlatileruttorpaa. Ineriartortitseqqittuaannarnissamut halvingit pisiniarfigineqarsinnaasut Ultimani assigiinngitsorpassuartigut inerisarneqarnikut piffissami tulliuttumi takkuttussaapput. Taakku saniatigut crowdfunding takkukkumaarpoq, auction platform, tassalu akitsorserussutilluni ingerlatsineq piffissami tulliuttumi aamma aallartittussaq ilagimmassuk. Taamaalilluta 2025-minngaanniit qummut nalittoriartupiloorsinnaanissaanut aqqutissarput aaqqissuussaareerpoq. Uagullu atuisuusutut Ultimap Smart Coinillu nalinganik annertoorujussuarmik sunniuteqartartuuvugut. Piffissami tulliuttumi Ultimatigut paarisinnaagutsigu nalikinnerpaaffianilu nammineerluta aningaasanik taarserniaannarlugu taarsernaveersaarutsigit Ultimap nalinganik qaffassaanissatsinnut ikiuutaasussaavugut annertuumik. Taannalu assigiinngitsorpassuartigut ullut tamaasa aningaasarsiuteqarnitsigut, toortakkami peqalernitsigut, Splitsinik peqarutta ullut tamaasa toortagaq pigilissavarput aningaasartaanik tigusinnaalluta. Juunip aallaqqaataani Premium Pooli aningaasarsiutigisinnaallugu aallartissinnaavugut. Maannakkullu Premium Pooli pisiarineqarsinnaalerpoq kontraktitaq. Kontraktitaq pisiarigaanni juunip aallaqqaataani aningaasarsiutissartaa aningaasivitsinnut-uukkutsigu ullut tamaasa toortagaq pigilissavarput. Siusinaarlutalu pisigutta saniatigut splitsinik pissarsisinnaanerput maannakkut qaffasinnerpaaffissaminiippoq. Ataatsimik pisigutta sisamanik pissarsissatta. Pisiarput apeqqutaalluni 0,001-iuppat 0,004 pissarsiarissavarput. Taamaalillutit sisamariaataa pissarsiarisussaallugu. Splitsit 400 procentimiippoq ullut tulliuttut marluk ingerlaneranni taanna 380-imut appartinneqartussaalluni. Appariartuaartussaavoq piffissap ingerlanerani. Ultimallu aningaasarsiutigisinnaanera inumminngaanniit inummut innersuussinermut maannakkut nutarsarneqarluni ingerlanneqaleruttorpoq. Atuutilereerlunilu. Najummateritsilu kisitsisaat imaannaanngitsuummata. Maannakkorpiaq direct bonusimik taasartagarput 20 procentimiittoq tamatta ilisimavarput sungiusimallugulu. Maannakkut direct bonus piffissami tulliuttumi 40 procentimut qaffanneqarnikuuvoq. Taannalu promotut ingerlanneqarpoq. Piffissami maannakkumut ilisimanngisatsinni qanoq sivisutigisumik atuuttussatut. Misilittariarpat imaassinnaavoq atuutiinnavittussatut aaqqinneqartoq. Ullut tamaasa aningaasarsiutinik toortakkanik peqarneq, debitkortimik atuisinnaaneq, voucherinillu atuisinnaanermut tunngassuteqartut. Inunnut allanut innersuussinnaagukkit aningaasarsiutigisinnaanera ilinnut ajornanngitsuararsuuvoq. Direct bonuseqarpugut, team bonuserput 26 procentiinnaanikoq 31 procentimut qaffannikuuvoq. Toqqaannartumik ikkutatta ataatungaaniittut 7 procentiinnarmik pissarsisaraluarluta 10 procentimut qaffannikuuvoq. Taakkulu kisitsisaat tamarluinnaasa Ultima Business iserfigalugu takuneqarsinnaapput qanoq annertutigisumik nikissimanersut piffissaq tulliuttoq. Rank bonusit, infinity bonusit qaffannikut piffissami tulliuttumi 91 procenti suliffeqarfiup iluanaarutai atuisuusunut innersuussillutik ingerlatsitsisartunut uterteqqinneqartarnerat peqataaffigisinnaavat. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq business pool. Splitsimik pigisaqarpugut toortaannguaq toorlugu ullut tamaasa aningaasarsiutigisartakkagut. Kryptop silarsuaa peqataaffigissagutsigu iluanaarfigalugulu 5 procentiinnaat nunarsuarput tamakkerlugu kryptop silarsuaanut iluanaaruteqarlutik ingerlasuupput. Taamaattumik malitassaqarneq sapinngisamik piffissami tulliuttumi aqaguinnaq isiginagu piareersarnissat illit pingaaruteqarpoq. Ilikkagassat pingaarnerpaat tallimat ukuupput. Siullertut: Nalikinnerpaaffiani pisigit, nalittorpallu aatsaat tuniniaallutit. Aappaattullu: Ukiuni pingasuni tallimani tulliuttuni imaluunniit nalingata pingasoriaammik imaluunniit quleriaammik qaffassimappat pigisat tuniuk. Taamaanngippat uninngatitserusaassaatit. Pingajuattut: Piffissap ingerlanerani aningaasat digitaliimik pigisatit amerlatsisakkit. Taamaalillutit annaasaqarsinnaanissamut isertitaqarsinnaanerillu qaffattussaq annaasaqarfigisinnaasat annikillisussaammat. Sisamaattullu: Qaqugukkulluunniit annaasaqarnerni tunisaqanngisaannarit. 5 procenti inuit ukua qulaaniittut sisamaasut tallimat eqqaamasassaat, tassaavoq qulaaniittut sisamat unioqqutigisaannakkit. 5 procentinik taakkununnga ilanngussinnaavugut. Ullut tulliuttut kryptop silarsua ernumanerup annertuup iluaniittussaavoq. Halving takkutilerpoq, inuit nalusarpaat halving kingorna susoqarumaarnersoq. Naatsorsuutigissavarput suut tamarmik nalikillipilussapput, Bitcoin nalikillipilussaaq, Ethereum nalikillipilussaaq allarpassuillu. Taamaattoqaleraangat inupparujorujussuit tuniniaallutik aallartittarput annaasassat annikillisinniarlugit. Uagulli taakkuussaagut taakkuninnga nalikillineranut pisiortorumaartussat. Uninngatitserusaassaagut nalinga pingasoriaammik qaffappat, quleriaammilluunniit qaffappat, aatsaat tuniniaalluta aallartikkumaarluta. 5 procent akornanni ilanngukkumaarpugut. Taamaalilluta ukiuni tulliuttuni Ultimap nalingata qaffakkiartornissaanut illit qanoq piareersimatiginerit eqqarsarsinnaassutsit, noqissinnaassutsit apeqqutaaginnartussaavoq. Soorunami ilaatigut pisariaqartartussaavoq assigiinngitsualuunniit akiligassaqartuaannartarpugut. Aningaasaatitta Ultima ilai taamaalilluta atullattaasinnaavugut tamakkinngikkaluarlugit amerlanerpaat uninngatikkukkit pingaarneruinnaq. Maannakkumut 24-mi aallartereersut Smart Walletitta iluanni splittininngaanniit pissarsisarnerput ingerlalereernikuuvoq, blockchainerput pilersinneqarnikuuvoq, Smart Defender takkuppoq, debit cardsinik atuisinnaaneq aallartippoq, nunatsinni misilittarneqalereersoq. Delegated liquidity pooliminngaanniit aningaasarsiortarnerput piffissami tulliuttumi annertuumik aningaasarsiorfigisinnaasat illit mobilerneq aamma pigisinnaavat. Taamaattumik ullut tulliuttut ilinnut pingaaruteqaqqissaartut eqqaamassallugit tassaaginnarput qanoq piareersimatigivunga suut tamarmik digitalinngoraluinnartillugit blockchaini annertoorujussuarmik uani isumalluutigiartorneqarnerani. Unalu saqqummiineq ilinnut tulluarsorigukku soqutiginartikkukkulu tipisiorfiginissaa saaffigineqarnissarput ammaffigaarput. Taamaattumik saqqummiinermut aggersaasorisat, immiussinermilluunniit siammaasorisat, oqaloqatigiuk qanoq ilillutit piffissami tulliuttumi Ultimap silarsuaanut ikaarsaarsinnaanerlutit digitalinngoriartornerup piffissami tulliuttumi takkukkaluttuinnartussaq piareersarfiginissaanut. Kalaallit amerliartuleruttorpugut, tapersersoqatigiilluta ingerlavugut. Ikioqatigiilluta ingerlassaagut, ataatsimoorluta siammartereqatigiittussaavugut. Unnuk manna immiussineq tassunga killeriarlugu, immiussineq naammasseriarpat apeqqutit iserfigilaarumaarpagut. Taamaattumik apeqqutissaqassaguit immiussineq inissisimariarpat apeqqutigisinnaasatit apeqqutigiumaarpatit. Qujanarlu malinnaaravit.